Corruptieschandalen stapelen zich. Werkloosheid te bedreigen. Kulturu TV is signing in. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. Soms hier, soms daar, maar je blijft Suriname. Welkom bij Huisartsenspoedpost Paramaribo. De plek voor kwalitatieve, goede huisartsenzorg in de avond, weekend en nachturen. Onze bekwame artsen en laboranten staan dag en nacht klaar voor al uw zorgen. Door middel van telefonische triage kunnen onze artsen uw bezoek aan onze post voorbereiden. Bij hoge spoed rijden wij zelf naar u toe. Huisartsenspoedpost Paramaribo. Uw zorg is onze zorg. Un no hori notlo, tan bribi na unsrefi. Un na den wet Srananman. Vaderland, Suriname is je vaderland. 45 jaar La Span. 45 jaar La Span. 45 jaar La Span. Ja, ja, u hoort het goed. 45 jaar La Span. Zondag 11 augustus 2024 gaat het gebeuren in Ronde Party Center. It's my time. Afterparty Kwaku. Tevens viering 45-jarig bestaan van La Span. In Ronde Party Center, 11 augustus. Oh, Span! Aanvang 5 uur 's middags tot 1 uur 's nachts. Met in de line-up Young Kosje, Corona Band, Abdij en New Style uit Suriname. Voorverkoop van kaarten is 20 euro, wordt duurder. Verkrijgbaar bij de bekende adressen. Het wordt de bom in Ronde Party Center. Rondeweg nummer 12, Amsterdam. Zondag 11 augustus 2024. Niemand blijft thuis. 45 jaar La Span. Kulturu TV, Alston Sarayong is signing in. En zoals u op beeld ziet, dan gaan we in gesprek met de heer Tio Tio. Geen onbekende in de samenleving wanneer het gaat om eigenlijk een Bravotist, u kan taki. En Tio Tio heeft ons gecontact, a man taki yere no, Kulturu TV, wi abi fu kon, want wan sani no e de schijn, wan sani no e go bun, yu sabi toch, ini a systeem fu ABOP. En we hebben het vernomen afgelopen zaterdag van de heer Ronnie Brunswijk. Taki yere, ABOP nanga PL, yu sabi, den man no e go tapu wan lijst moro, weet je, Wong Jowo en iedereen, omeni sma skreki, den man denki taki, maar dati san psa precies, weet je. En wat wij doen is, we bieden de gelegenheid ook aan de mensen om hun verhaal te vertellen. Hey Tio Tio, fosi un bigin nanga a topic dati, fa waka nanga yusrefi? Wel, a e go. Safri, safri, mi no mag lei, nanga nen fu Gado, a e go. Fosi mi bigin, dan mi wani bari a heri Sranan bevolking wan switi odi, switi bakadina. wan bala president Monde Santokhi, wan switi odi. Igwe, mi kownu, mi leider, winsi pe yu de, mi e bari wan bigi odi, mi koning, mi lespeki koning, a man san yepi ala sma. Leki fa yu ben taigi mi, tak' ala mi de frei fu du ala sani. Winsi pers kon, mi sta den man woord. Dus mi de nanga wroko fu yu. Èn dan tide mi sidon dya fu tyari wan lo sani kon gi a Sranan people. Ya. Ya. Yu taki wan lo sortu sani, a VP fu yu geven aan taki yere, ABOP nanga PL no e go tapu wan lijst moro. Yu sabi fa yu si a pisi tori dati? Oké, dape un no go ete. Un no go dape, na somwario ete. Un o wakti even. Wan lo item de. Wan lo item de? Oké, fa yu e si ABOP tapu a veld? Dati mi e kon dadelijk. Dati na spanning. Mi e kon dadelijk. Un o kon na den trawan fosi. Un o bigin eerst nanga a president fu a kondre, Santokhi, nanga a minister fu OW. Un o go ook tu nanga den tra partij san e poti wan lo sani gi ABOP tapu a Facebook. Wan lo falsi account den man e meki fu broko ABOP. Èn dan mi wani wasikoi den man dati, tak' yu e meki ABOP moro agressief. Èn yu e meki ABOP moro kisi sma. Omdat mi o bigin na a pisi dyaso. Meneer Santokhi, mi o kari yu nen, mi e luku yu ini yu ai. Èn dan mi e luku kon rechtstreeks ini a camera, mi e luku yu. Meneer Santokhi. Den booby trap. Sorry. Den booby trap san yu e seti gi ABOP. Efu den Sranan sma no e si, dan den ai broko. Efu den Sranan sma no e denki, dan den ferstan boro. Efu den no e si san yu e du nanga ABOP. Di mi leider taki a e hori kawtere, no wan sma no begrijp san wani taki dati. San na kawtere? Betekent dati a man nanga sma a e nyan, na sma boto a e waka. Dati na kawtere. Dati a man e hori na baka, yu e tyari a man. Dus a man no e stuur. Dati betekent a kawtere san a man e hori. Ma oké. Meneer Santokhi, ala model yu e boycott, yu e boycott ABOP. Monisei, yu e boycott ABOP. Unu e meki ala sani moi. Taki oké, begroting e meki ala sani moi. Wi e poti moni taki luku, ABOP e teken taki ai luku, den man e stem mee gi a wet dati. Begroting, ala sani moi. 90 miljoen of omeni miljoen. Dan a moni dati, yu no e gi den man a moni, yu no e gi ABOP a moni. Dan yu e go taigi a pipel na tv tak' Romeo Bravo Igwe e taki nonsens nanga en mofo. Yu no e taki nonsens nanga yu mofo, no? Omeni sani san yu e du, meneer Santokhi, ini a kondre disi. Den sani san yu e du nanga ABOP. Ala model yu e bruya ABOP. Ala sortu model yu e bruya ABOP. Yu e poti den man go ini faya. Yu e poti ala den minister fu ABOP, yu ministeri, yu e poti man fu yu fu go boycott ABOP. Fu saide? Omdat yu no wani den libisma si taki ABOP e wroko fu den sma mus kon stem gi ABOP. Dan yu e boycott ala den sani fu ABOP. Ala den, go luku omeni papira san den man fu ABOP teken, san un seti ala sani moi taki ai, moni mus lusu. Yu no e lusu a moni gi den man. Dan yu e taki ABOP disi dati. Wan man san yu nanga en e wroko, a man san poti yu leki president sidon, meneer Santokhi, dan yu e boycott. Wel, mi wani taigi yu taki Sranan sma, efu den no abi ferstan, of den abi ferstan, of den no abi ferstan, dan den o stem gi yu ete. Ma wan sma san e si krinkrin san yu e du ini a kondre disi, taki yu no e tyari en bun. Ya, ondanks den man taki a economie kon kenki nanga disi dati. Luku san yu e du nanga den Sranan sma now. A moni san yu e gi den pôtisma, a 18 barki. Yu e tan tu mun, yu no e pai den sma a moni, wi e teki a moni. Dati na furu wi e furu a moni, yu nanga heri kru fu yu e furu. Meki mi taigi yu. Yu nanga. Ya, no kan beschuldig toch, bewijs no de. Yu nanga heri kru fu yu e fufuru a moni fu den pôtisma. Want bigi Bravo no e fufuru moni. A no e teki lanti moni. A no e nyan lanti moni. Ma ala den moni san yu pai den skoropikin. Luku den sma na tapusei. Tapusei. Sipaliwini. A bigisma moni den sma e wakti. A pikinnengre moni den sma e wakti. Te nanga now den sma no man kisi a moni dati ede, ete moni Santokhi. Dan yu taki yu lobi Sranan, yu lobi Sranan sma. Yu e kari Sranan brumti dyari. Brumti dyari ini yu dyari, ma a no ini Sranan. Want san yu e du? Yu a no wan bun president, mi o taigi taki a no wan bun president. Omdat yu no lobi yu volk. Efu yu lobi yu volk, den sani san yu e du nanga a volk disi, noiti yu o du en. Ya, ala model yu e bruya ABOP, yu e bruya den sma. Wi e teki a 18 barki, wi e pai a mun disi, tra mun un no e pai. Tra mun un no e pai, tra mun wi e pai. Wi e fufuru a moni fu den sma. Èn no wan sma, tra ministerie no de ape leki Financiën. Na yu abi Financiën. Ya, èn den sma san e taki ABOP, san ABOP e du? Ma mi Gado, efu yu no lusu moni gi ABOP fu wroko, fu den suma si dati san ABOP e wroko. Fa den sma o breiti taki ai, ABOP e wroko. Yu e tyari stof kon ini ABOP, yu e tyari omen trubu kon ini ABOP, yu e bruya heri sani fu ABOP. Ma ete wi e sori, mi e taigi tide, tide dya, den fa mi sidon dya, moni Santokhi. Yu nanga a heri regering fu yu, den man fu yu, VHP, meki mi taigi yu, wi e fufuru a heri moni, wi e nyan a moni. Mi e taigi ete wan leisi, mi no e frede fu taki. Ya, ma luku, bewijs no de, ma yu e taki den man furu. Yere, yu voorzitter geef aan taki yere, a man e go tot a einde nanga VHP, yu sabi? Maar a man o go wel. Te nanga einde nanga VHP, want a now ten no de moro. Wi abi klaar nanga a feit disi, dan wi e go na a tweede couplet. Dus now wi de na a eerste couplet. Dus a tweede couplet na 25, 26, dan wi e go na a tweede couplet. Ya, want un no o kmoto moro nownow de. Yu sabi toch? Dus nownow de, wi o verklaar ala den partij oorlog. Fosi un go tapu a oorlog, hori span, un no abra a drempel dati ete. Oké. Oké. Santokhi, yu sabi kba. Èn mi wani taigi a Sranan pipel taki efu yu ferstan boro, dan yu o stem gi VHP ete. Yu a wantu bunman, sori fu den bunman ini VHP. Sori fu den bunman ini VHP. Ma a leider fu yu san e tyari a kondre disi, na omen Hindustani fu yu srefi drai baka gi yu. Omdat yu bruya den man model, yu sabi. Omen Hindustani fu yu drai baka gi yu, leki Santokhi. Mi e taigi yu tide dya, mi na Kotrowe, ala ten mi na fu Marowijne. Èn mi e firi san yu e du nanga den sma. Èn mi taki yu, efu yu ati krin trutru fu tyari a kondre disi, dan yu kan tron president baka ya. Ma mi e begi Masra Gado nanga a gronmama disi, taki efu yu ati no krin nanga Sranan sma, 25 november, a na deis, a na mei, yu e lon kmoto leki wan mira, leki wan tordo san e dyompo go, yu e frei kmoto. Omdat yu no bun gi a volk. A volk no lobi yu. Yu e pina a volk. Vanaf di yu kon na so probleem. Oké, dan mi o kmoto a yu sei. Dan mi o kon baka na a takru fesiman disi. A ministerie, a minister fu OW. Ya, ma mi no man taki takru fesi toch. Ei, mi e taigi a man, brada. No, mi e taigi a man takru fesi, minister fu OW. San yu du nanga Sranan pipel? Yu taigi den taki yu o strafu den. Èn yu strafu den werkelijk now, fu heri doro kba, fu heri doro kba. Yu meki ala den sma e sungu. Ala den sma e sungu ini a foto. Ala den oso fu den sma e de ondro watra. A heri foto e de ondro watra. Yu ben taigi den taki yu o strafu den. Èn yu strafu den. Of na Muru Mohammed, of na suma Mohammed, suma na yu. Gado de nanga yu, Gado o luku yu. Èn mi e libi yu gi karma san yu du nownow de. Yu meki omen sma sani vernietig, omen sma oso vernietig, omen sma bedi vernietig, omen sma wagi vernietig. Dori yu, omdat yu taigi den sma taki mi o strafu unu. Èn yu wani kon baka? Yu wani kon tron, yu wani yu leider kon tron president baka ini Sranan? We Sranan sma, meki mi taigi un taki, efu yu ferstan e wroko trutru, 25 mei san e kon, dan mi de zeker taki yu e stem den man disi weg. Yu e stem den man disi weg, omdat den man no bun. A broki san yu wani meki dape na quarantaine, efu na pe sortu liba yu wani meki a broki, go miti Guyana. San un o feni dape? San meki yu no e denki fu go opo a broki na Marowijne fu tyari ontwikkeling kon Europa nanga Sranan? Yu wani go dape na Guyana? Suma abi a Guyana? Ya? Oké. VHP, mi o kba nanga unu, mi poti wan sei fosi. Wakti, dus ma yu no e bribi ini a feit tak' den man geef aan tak' yere, nownow de yu wani dei moro furu alen e kon, daarom meki wi e sungu. Yu no e bribi ini a verhaal dati? Oké. Vanaf di Muru Mohammed kon, of na fa a man nen. Yu si den bigi gotro, du fu Latour. Efu a man e ferstan e wroko. San den man e taki pres. Mi kon nanga wan beleid san den kon du. Wi o tapu a gotro disi, dan wi o saka bun bigi kokro. Dan wi o meki a tron wan pasi. Ya, no wan fu den pasi a man no meki. Luku Swart Hoevenbergstraat. A broko leki wan sani. Ma san yu taigi mi san VHP du ini a kondre disi san yu o go stem gi en baka? Taigi mi libisma san un si den man disi du ini a kondre disi, meki wi o go stem gi den sma dati baka, gi VHP baka. Ala den pasi broko. A man e go lafu den pasi even so nanga pikinso, a na Tara nanga pikinso santi, te alen kon, a heri pasi broko, ala den man wagi e broko, ma den man mus pai belasting gi a pasi, den man pai verzekering. Fa waka nanga den man? Yu e pina den man, yu e meki den man e stress. Tra man frow e gwe libi en, want san ede kipsa, a man wagi broko. A frow, a man no abi wagi moro. A frow o gwe, want a frow gwe tra wagi. A o go suku wan tra man san abi wagi now. Yu e ala pijnig, yu e pijnig den Sranan. A frow no ben lobi a man. A frow ben lobi a man. Ma dori di a gwenti a wagi kba, a no man, no tra keus no de, yu mus suku wan tra sei. Na so bruya kba. Yere mi brada. Dus na, no, duidelijk, Tio Tio. Te wi e go pikin moro fara, bijna mi wani abra a topic, want daarover wil ik nu gaan praten. Dat is ABOP en de PL. San psa? Wan dyowo, mati mati, yu sabi toch, satra mi nanga VP ben de na Van Dijk, a man bosi a tori gewoon taki yere no, a man nanga den man trekken terug. Yu sabi toch, a man no taki ABOP trekken terug, a man taki den man drai baka als het ware, yu kan go arki a gesprek, taki PL abi tra inzichten, dus den man taki yere wi o go unu wan. Now efu mi, wakti, now efu mi e leisi a artikel tapu wan nieuwssite, kari en Star Nieuws, dan mi e si ook tu taki yere, den man fu PL taki yere, now un feni taki yere, evenredigheid, dus un kan tranga baka tapu a veld. Èn yu sabi Dada nanga Dodo ben taki wan sani, mi no sabi efu mi kan drop en ini a interview, taki na ABOP ben gi PL blo, want den man ben de, den man ben de kba. Dan now dan wi e yere taki PL e lusu den man. Dus a no taki ABOP lusu den man, PL e lusu den man. Yu sabi, vandaag is er ook een vergadering, moeten we ook bij vermelden. Een spoedvergadering. Ik weet niet als ik daar aanwezig kan zijn, maar we luku even efu un man doro fu kan abi wan gesprek ook tu nanga den man. Ma fa yu si a heri pisi tori dati? Oké, fosi wan, papa Somohardjo, fa yu de, wan dyowo, fa yu de, oké. Ini a tori disi, san mi si, dan mi e firi dati wan bom seti. Want yu sabi taki Somohardjo nanga Bravo na brada, ala heri grontapu sabi na brada nanga brada. Want di Somohardjo ben lowe gwe na Europa, en nanga en boi Bronto, na Bravo meki den man no kiri a man. Na Stoelmanseiland a man ben de. A de nanga Bravo dape omeni langa. Bakadati Bravo seti en, a man tori, a man frei gwe na Holland. Somohardjo. Fa yu sabi a tori dati? Ik ben 52. Ma mi e luku yongu. Ma mi sabi furu sani. Yu sabi? Somohardjo, want den ben wani kiri en dya Sranan. Sabi, a man a fetiman yere. Somo na fetiman. Dan di a man e gwe, dan den man, brekaman e waka boni, boni pasi fu gwe na miti Fransei fu abra gwe. Dan den man taki, nee, fa waka, mi o hori yu dya. Fa waka, suma na yu, Somohardjo, o hori yu dya. Want a man e psa fu gwe na Holland. Dan a man ben de nanga wan heri koffer moni, den man no ben sabi. Wan heri koffer moni. Yu no bigin nanga den valse beschuldigingen, wan kulturu, a lippen los, yu sabi toch? Want a man e gwe, ma a ben de nanga wan heri koffer moni, want a man e gwe na Europa, a man e gwe na Blanda. A man o de nanga en pikin moni, ma den man kon ontdek taki a man de nanga wan fu den na oplettende commando. Taki, fa waka ini a koffer san yu abi, den man kosi, oké. A man de na Bravo. A man dape, a e bori gi Bravo, a man dape nanga en boi. Oké, bakadati, Bravo seti en gi en man, a man gwe na Blanda. Yu sabi. Oké. Toen a politiek bigin baka, a man kon, a man sori a kel taki luku san leki e psa, gwe na politiek. Gwe na politiek. Yu si. Brada fu mi gwe na politiek now. Suma, a man taigi Brunsi. Ya, taki gwe na politiek. Want a man ben de man advies, somo nanga brada, na watra no e psa den mindri. Yu sabi. Somo nanga Brunsi. Watra no e psa na den man mindri. Ma na san yu denki psa? Wan bom seti. Èn a bom san seti, a kan ontplof, ma a no ontplof moro. Omdat san yu denki psa? Yu sabi taki a ABOP e gro. A geri swart. A e gro. Ma na now yu sabi taki Bravo e go fu president. Èn na somo hari altijd o stem gi a man fu a man doro president. Dan den man, dan wan orga seti wan tyutya ondro. Taki yere no. Teki a moni disi yere. Koti kmoto. Go yu wai na verkiezing. Èn dati san leki psa. Paaltje bij paaltje, of een peetje bij paaltje, fa wi e kari en. Puntje bij paaltje. Paaltje, yu o wroko nanga mi, wan ondro gron seti. Yu sabi, omdat te Bravo o kon fu tron president, dan somo no mus de dape fu stem gi a man. Dus den man e puru a man, dus ala den man lontu a man nownow de. Want yu bereken taki BEP nownow go na NDP. Ya? BEP a no de vast ete. Ya, ma den man dati mi yere taki den man go na NDP. Èn VA èn NPS e wroko nanga NDP. Yu sabi? So, dan ABOP wani snapu. Ma fa den man kon wroko tapu a model taki den man kenki a kiesstelsel puru na den binnenland, ini a binnenland. Oké. Dan den man meki latmes. Omdat wan man san e yepi, wan man san e gi, sondro fu nyan a lanti moni. A man san e wroko ini a binnenland, san e puru a gowtu fu a gronmama fu Sranan. San a man wani e nyan, a moni dati a man e prati nanga a Sranan volk. Dan den man e kosi a man taki Bravo, a man no e pai belasting. Terwijl te yu wiki mamanten, efu a no tu barki sma, dan na 150 of dri barki sma na Romeo Bravo oso. A man mus gi ala den sma dati moni. Ini wan dei, tra sma na 80 dusun, trawan na 40 dusun, trawan na 30 dusun. A man e spen meer dan 2 miljoen, 3 miljoen ini wan dei gi den sma. So wan man, a man e wroko ini a busi, a man e puru a gowtu fu a Sranan. Fu pe a man e tan, a man e wroko, na dape a man e nyan, fu a man e puru a gowtu, pe a man e tan, pe a man e libi. A man e tan dape na ini a busi, a man na fu a busi. Èn a man meki gebruik fu a sani dati, nanga a moni dati a man e gi den sma. Dan fa yu e taki Ronnie no bun? Wel, un taigi mi no san a man e du fowtu. Taigi mi san Igwe e du fowtu ini a kondre disi. Ya, ma a tori san yu e gi, na wan tori san yu denki san e psa toch, taki wan man pai wan moni gi a KPL taki yere, lusu a switi wan, lusu a man. Yu sabi, fa yu e si dati, yu e si leki na wan verraad, yu e si leki na wan snitch systeem, want PL taki tu ook tu ini a statement, yu kan leisi en tapu Star Nieuws, taki den man feni taki yere, nownow de un feni taki un kon tranga pikinso, dus na evenredigheid, un kan hali moro, un kan hali zetel. Oké, dan mi o taigi yu. PL na wan pina partij. Ala ten Bravo saka moni gi den, na miljoenen a e gi den. Luku a dei fu broki di a bosobroki den man ben organiseer. Efu un no go, syen e kisi den man, den man e dede nanga syen. Ma Bronto, Bronto, a man dati e plei wan rol. Bronto Somohardjo, fu a p'pa sei, a p'pa kon taki tapu a tv. Ma na Somohardjo, na Bronto seti a bom. Mi e sweri en, wan Bronto wroko samen nanga ABOP, maar a wroko un tegen gevaarlijk. 3500 sma fu ABOP, a man koti den moni. O, yu e bedoel fu den salaris san no pai? A man no e pai den sma. A man e wroko gevaarlijk, streng nanga Bravo. A p'pa nanga Bravo e taki, ma Bronto, di man is brutaal. En plus di man, a man, Bronto, a man e firi ensrefi. En dan, a bun taki den man verraad unu, Èn un de na ai nanga den man. Èn un sabi taki den man verraad unu. Èn den man verraad unu. 1000%. Den man abi wan sani tapu den ede, ma mi voorzitter abi den man door. Want sowieso den man taki na a minister, na a president e poti minister. Wel, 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 Bronto, heel binnenkort a man e vervang fu a post pe a de. Fu a Binnenlandse Zaken toch? Wel, mi leider o du ala momenti, ala fasi fu puru a man dape pas don nownow dape. Ini a tapu a ministerie fu Binnenlandse Zaken. Bronto, yu no mus denki dati yu o go sidon dape. Ma na president e ontslag toch, e benoem en ontslag. Èn dan mi o taigi taki disi na wan, mi taigi taki disi na wan bom sutu ondrosei. Èn mi voorzitter abi en door, a abi den man door. Mi no e beschuldig no wan man, ma mi e denki VHP tingi, taki VHP seti a tori nanga mi. Fu mi sei mi e teki en tapu misrefi, mi risico, mi e taki en. Taki mi e si leki na VHP prei a rol disi. Kan a man naki den man wan moni, dati na mi denki, mi denki yere. Dati na mi denki. Èn na yu wroko fu lusu ABOP, want na ABOP na un ben gi den. Ma un ben opo a partij kba toch, ABOP PLA ben seti kba toch. Dan ineens baka wan wiki, dan den man prati. Mi taki wan bom seti, di den man luku san ABOP e du. Ala presi, un e buku sukses. Den man si taki, ei! Den man so kiri unu. Yu sabi toch, dan den man seti a bom. Ma meki den man go, want efu ABOP ben hali 20 zetel, dan someni bo abi seibi zetel. Bijvoorbeeld. Ya, meki den man donder op kmopo dape. Na unu ben gi den man libi. Den man kan koti kmoto. Want den man na verrader. Den man verraad unu, ma ete unu e firi en. Dan now na oorlog wi o voer tegen den man dati now. Dus san yu bedoel nanga oorlog? A no feti nanga kosi, nanga den sani dati. Ma dan now, propaganda, ala propaganda now, ABOP no start ete. Want dati den bigi wagi san fu ABOP san e kon. Den bun bigi wagi san e plak e kon tapu a strati. Na wi Abakondre disi, mi e taigi ABOP, mi e taigi yu. Èn meki mi taigi yu tide. Mi e fertrow tapu mi leider. Èn mi e bribi tapu mi leider san a man e du. Un go na Nickerie. Mi no wani bribi tak' den sma san e kon na ABOP tak' yu, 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 yu. Yu e kon na mi leider. A man e geri yu. Dan yu o kon hori a man voor de gek. Yu mus sabi. Yu no o firi en tide. Yu no o firi en tamara. Ma yu o firi en. Èn mi wani taigi den sma owktu. Den buskondee sama fu mi. Den di e go yepi taa sama kiin den osu. Den sani di un e du, meki mi taigi yu taki, bijvoorbeeld, ne Bravo no kon a makti moo. San un o taki, san un o man taki? Yu á o man taki neks. Yu o pina. Yu no o man bigin neks di yu o go na a man, o taigi taki kmoto, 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 yu á wani stem gi mi. Nanga sama a ben e libi anga en, a dati a o yepi. Dan san yu denki, yu enke buskondee sama, yu o de a ondoo. Want den sama fu a foto di, den sama seefi di de a foto, den fu a foto disi. Den ná o luku yu a busikondee. Yu á yee no? Meke mi taigi yu busikondee, den taki un koni ma un e feegete gaw. Yu á mu go luku taki di yu go a Bravo tide tu leisi, ne a poi yepi, ne a no gi yu sani, dan yu o stem gi ABOP. Of kande yu stem wan leisi gi ABOP, yu á fende sani. Di yu e stem gi a partij, a ná fi yu fende gudu fu a partij. Na omdat na fu yu libi mu waka bun, te yu go na wan kantoo, fu yu pampila kan seeka moo eerder, efu yu go, yu fende wan pakket, ala wan kantoo pe yu doo, yu si taki sani kan seeka. Yu á yee no? Yu kan fende wan pikin wooko. Ma a ná fu taki di yu e stem gi ABOP, dan ala sama wani wan sani a ini ABOP ini. Dan san a kownu o abi fu a gi ala sama wan sani? Pe a yepi yu e kaba? Winsi a yepi yu, ma a yepi yu tanta, a yepi yu omu. Yu á yee no? Efu yu go suku 100.000, ne a man yepi yu anga 100.000, ne a man gi 5000. Go luku san yu kan du, go du wan pikin oso nanga a sani dati. Un kaba fu booko Bravo saka. Un kaba fu taki sani a Facebook, zomaar un busikondee. Un fusutan boo. Vooral Albina anda. Wantu sma e bele, bele, bele anga un mofo. Un mu sabi san un e du. Un mu sabi san un e taki. Bika na un mofo dati un e kosi Bravo. Dan a e kon a ini ABOP baka. ABOP na wan partij gi kuli Hindustani, gi Yampaneisi, gi Ingi, gi Saanan. Te den sma kon abra fu un oso na anda. Pe fu a gi mi fosi? A e gi den Hindustani anga den Ingi fosi. A den sama de fosi a e gi. Bravo no e luku sama anga sama. A man no e teki lanti moni e gi sama. Enke fa Bravo de ya nownow de, nyan a toon president nownow, meki mi taigi yu. Di a o toon president, yu mus luku taki nownow de, anga en moni wawan a yepi den sama kaba. Sondee a lanti moni. Da di a man go toon president, a moni di a mu teke, na den gaansama anga den pikinenge anga den uman anga bee a o gi moni. Ma a ná o teke moni fu lanti. A kownu ná o du en. Ma yu no e feni tu tak', mi e begrijpi tak' a man e yepi sma, omen sma e yepi, leiders e yepi sma. Ma yu no e feni ook tu tak' a man mus tyari en kon tapu wan tra model? Dus bijvoorbeeld, in plaats fu yepi wan sma, toch? In plaats fu yepi wan sma, tak' a sma e kon na yu mofodoro. Efu yu pusu en go ini a ontwikkeling, yu sabi toch? Yu pusu en go tapu projecten, yu pusu en go tapu den instanties. Yu sabi, dan bijna dan ala man yu e yepi toch. Yu feni tak' a man mus go tapu a pasi dati, tak' a man mus seti en moro breed, zodat sma no e kon klop na a man oso moro. Dan yu e go na den instanties gewoon tak' ei, luku nyo, ei, te yu abi wan probleem, efu yu go na ONN vermogen, yu go na Sociale Zaken, dan ala sani fu yu e seeka. So, na wan moi punt dape. Ala den sani ya keli seeka. A man ben abi wan kantoo special pe yu e go gi yu probleem. Wan heri pisten. Yu yere a ben ligeri taki sma no mus kon na a kantoo moro dape na pe a e sidon na Sofriat Monstraat. A ben abi wan kantoo special gi den sma pe e go deponeri probleem anga den sani dati. Sociale Zaken ben seeka ala sani. Ma sama de na Sociale Zaken, suma de na en tapu? Suma na a ministerie dati? Suma, mi fergiti en nen, ma. So, den taki na ABOP a ben tok. Maar a den tori san yu e taki dya, a man du alamala kaba fiya. Ma VHP e wroko tegen ala den ministerie fu ABOP. Nok seefi a ini a politieapparaat. Na tu justitie de a ini a politieapparaat. A moksi na fu wan pisi a e taki. Èn Santokhi teke a sport dosu, a moni fu a sport, ala hii saki fu a sport go a ini en kabinet. Pe wan sma ben mus teke moni fu go a Holland, fu go pee, kande wan ben go a tra sei, fu go pee basketbal fu steun, Santokhi teke en, dan a e boycott a hii sani. Yu yere fa a man e du anga ABOP kaba? Yu yere san a man e du anga ABOP kaba? Yu yere san a keli e du anga ABOP, Santokhi, yu yere san a e du anga ABOP? A sport, pe mu de na, pe de na ABOP, pe den man yepi sma. Santokhi teke en poti a ini en kabinet, a president, a kabinet fu a man, dan a man e boycott den man. Santokhi, yu sabi, a pa o wroko anga yu, kama o wroko anga yu, yu na wan wiskel, yu ná a lobi. Ya, ma wi abi pikin respeki gi a president, yu sabi, winsi fa yu e drai en tiyo tiyo. Ma arki no, un no kan taki, wi wani abi respeki gi a pres. Maar un no man taki dati ABOP swaki, taki tu pa drai Chan e naki ala sani fu un broko. Eeye no, ABOP no swaki. San meki ABOP no swaki? Den taki mi voorzitter don, ma den man no now, a wi anga a man e daai e lontu. Un sabi fa a man e denki. Mi anga a man na a sem dei wi e furu yali, ma a man e denki taa fasi moo mi. Den taki a man don. Ma den no sabi fa a man e denki. Un ya sabi fa a man e denki, fa a man de. Ya yee no. Oké. A vraag di yu aksi mi zonet. Santokhi, ala model, a e buya den man. Winsi Bravo, ma Bravo seefi, a man meki a kmopo ini a regering someni langa. Ma a man taki no, mi e nyan mi a ontbering anga yu. Mi e kon leli ondrofeni nanga ervaring fu wan libisma. San mi poti tron libisma. San mi meki tron president. Dan mi e libi anga yu, meki grontapu sma si, meki den sma si ini a kondre fa yu e libi anga mi. Dus fa yu yere den tori san e psa ini a kondre disi, taki ABOP no e du neks, san ABOP e du? Yu o kiri ABOP taki na anga Santokhi de wel ini a regering. Ma na Santokhi e tyai a kondre. A te Santokhi go a tra sei, dan Bravo fende wantu dei president sidon. Dan a man teiken wantu papira. Ma ala sani fu buitenland, na Santokhi, na a ministerie fu Buitenlandse Zaken. Na a man ape du ala sani. Ma Bravo, dati meki a man taki a man na kawtu a man e holi. Kawtu a man e holi, ma sama no e ferstan san na a sani dati. San na a sani dati. No, ma tiyo tiyo, wi o tapu a gesprek zo meteen. Ma fa yu si en, want den man taki, yu voorzitter srefi taki, taki yere, Wi e go alleen de verkiezingen in, dan baka dati, dan wi e luku san wi e du nanga PL. Fa yu si a pisi tori dati? A no PL wan. A no PL wan. A no PL wan. Mi wani fosi via dyaso, mi wani taki wan sani even. 45 jaar La Span. 45 jaar La Span. 45 jaar La Span. Ja, ja, u hoort het goed. 45 jaar La Span. Zondag 11 augustus 2024 gaat het gebeuren in Ronde Party Center. It's my time. Afterparty Kwaku. Tevens viering 45-jarig bestaan van La Span. In Ronde Party Center 11 augustus. Oh, Span! Aanvang 5 uur 's middags tot 1 uur 's nachts. Met in de line-up Young Kosje, Corona Band, Abdij en New Style uit Suriname. Voorverkoop van kaarten is 20 euro, wordt duurder. Verkrijgbaar bij de bekende adressen. Het wordt de bom in Ronde Party Center, Rondeweg nummer 12, Amsterdam. Zondag 11 augustus 2024. Niemand blijft thuis. 45 jaar La Span. Ja, dus ik trek mijn woorden terug. Het land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewijs dat alles kan geschieden. De corruptieschandaal is stapelen zich. Kulturu TV is signing in. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. Soms hier, soms daar. Maar je blijft Suriname. Welkom bij Huisartsenspoedpost Paramaribo. De plek voor kwalitatieve, goede huisartsenzorg in de avond, weekend en nachturen. Onze bekwame artsen en laboranten staan dag en nacht klaar voor al uw zorgen. Door middel van telefonische triage kunnen onze artsen uw bezoek aan onze post voorbereiden. Bij hoge spoed rijden wij zelf naar u toe. Huisartsenspoedpost Paramaribo. Uw zorg is onze zorg. Un no hori noti lo, tan bribi na unsrefi. Un na den wet Srananman. Vaderland, Suriname is je vaderland.